persamaan. Ini persamaan pertama, ini persamaan kedua, terus ini yang ketiga. Dia ada dua cara untuk kasih selesai. Satu kaidah penghapusan, saya kasih tunjuk. Lepas itu yang kedua lagi penggantian. Kita mau cari nilai X, Y, sama Z. Jadi cara dia, kalau kaidah penghapusan kan ada 3 persamaan kena kasih. Jadi pilih 2 saja persamaan, tapi lagi bagus pilih persamaan yang nilai dia memang sudah sedia sama. Macam nih, saya akan pilih persamaan pertama sama yang kedua, sebab nilai Y dia sama. Jadi dia senang sikit mau kasih hapus, sebab nilai Y dia senang mau kasih hapus lah. 3x tolak Y tolak 2z sama dengan 3. Ini persamaan kedua. Terus tuh cara mau kasih hapus dia tuh kamu pilih antara operasi tambah atau tolak. Contohnya ini, Y yang mau kasih hapuskan. Kalau saya pilih tolak, Y tolak negatif Y, dia akan jadi 2Y. Kita mau kasih hapus, bukan mau kasih tambah ada lagi. Kasih hapus means nilai dia tuh memang sudah kosong, tidak sudah, Y dia tuh hilang. Jadi mesti pilih tambah. Sebab kalau Y tambah sama negatif Y, dia jadi kosong, means Y dia tuh hilang lah. Pas tuh nomor-nomor yang lain dia tuh kasih tambah 2x tambah 3x, jadi 5x. Terus tuh ini negatif Z, negatif 1 tambah negatif 2, dia jadi negatif 3Z. Lepas itu ini dia jadi 5. Ini dia akan jadi persamaan yang keempat. Lepas itu buat benda yang sama juga, tapi dia mesti ada persamaan ketiga nih kali. Jadi antara pilih 1 sama 3 atau 2 sama 3. Tidak boleh pilih 1 sama 2, sebab yang ini 1 sama 2 sudah kena bikin di sini. Jadi saya pilih persamaan 1 sama 3. 2x tambah Y tolak Z sama dengan 1. Ini persamaan pertama. Terus yang ketiga, 3Y tambah Z sama dengan 0. Ini persamaan yang ketiga. Kan saya bilang tadi kalau mau kasih hapus nilai dia mesti sama. Tapi di sini persamaan pertama Y dia 1, yang ketiga Y dia 3. Jadi untuk kasih sama nilai Y dia mesti kasih darab dengan 3. Jadi 2 darab 3 dia jadi 6. 6x tambah 3y tolak 3z sama dengan 6. X tambah 3y tambah z sama dengan 0. Pas itu ini boleh sudah kasih hapus, sebab nilai dia sama sudah kan. Jadi 3y kita kan mau kasih tambahan, sebab kalau kasih tambah nilai dia bertambah jadi 6y, jadi mesti kasih tolak. 3 tolak 3 jadi 0. Jadi 6 tolak 1 jadi 5 x. Plus itu negatif 3 tolak 1 jadi negatif 4z. Terus ini 6. Ini ada akan jadi persamaan yang kelima. Itu tulis balik. Itu persamaan 4 sama 5 yang tadi itu. Pas itu yang ini dua persamaan sama sejak kamu mau kasih hapus. Guna cara yang sama lah. Terus ini saya kasih hapus X, sebab nilai dia memang sudah sama, tidak payah mau darab-darab lagi untuk kasih sama. Oke, ini 5 dua ada positif, jadi kasih tolak lah. Terus ini negatif 3 tolak negatif 4, dia jadi 1 Z sajalah. Terus ini 5 tolak 6, dia jadi negatif 1. Jadi nilai Z tuh sudah kena jumpa lah. Sekarang untuk cari nilai Z, pilih mana-mana antara 4 sama 5 nih lah, mana-mana saja. Kalau mau pilih 4 pun boleh, 5 pun boleh, ikut suka kamu saja lah. Ini saya pilih persamaan yang keempat, 5x tolak 3z sama dengan 5. Pas tuh kasih masuk nilai Z yang sudah jumpa tadi, negatif 1. Pas tuh 5x, negatif-negatif jadi positif, sama dengan 5.
5x. Ini 3 pindah pergi sebelah jadi 2. Sebab 5 tolak 3 jadi 2 kan. Nah, jadi ini x 2/5. Jumpa sudah nilai x. Lepas tu nilai y. Untuk nilai y, pilih mana-mana antara nih 3 persamaan. Antara nih 1, 2 sama 3. Mana yang kamu suka lah. Sini saya pilih nilai persamaan yang pertama. 2x tambah y tolak z sama dengan 2. Nah, lepas tu kasih masuk sajalah tuh nilai x sama z yang sudah jumpa tadi. 2/5. Y itu yang mau cari, z -1 sudah jumpa tadi. Lepas itu tinggal kiralah 2 kali 4/5. 2 kali 2/5 jadi 4/5. Y 1 dengan 2. Lepas itu semua nilai yang sini ini kasih pindah 4/5. Lepas itu tinggal kira di kalkulator. Jumpa nilai dia 1/5. Jadi nilai x dia sama dengan 2/5. Y 1/5. Z sama dengan -1. Ini adalah sistem persamaan melalui kaedah penggantian. Contoh macam soalan ini, ambil satu daripada 3 persamaan ini dan pilih x, y atau z sebagai perkara rumus. Macam saya ambil persamaan pertama. Saya jadikan z sebagai perkara rumus dan namakan persamaan ini sebagai persamaan keempat. Setelah itu, masukkan persamaan keempat ke dalam persamaan yang tidak dipilih tadi. Contohnya masukkan ke dalam persamaan kedua. Dan boleh didapati bahawa hanya tinggal 2 pemboleh ubah sahaja dalam satu persamaan. Dan sama juga seperti masukkan ke dalam persamaan ketiga. Setelah itu, pilih dari persamaan kelima atau keenam antara x atau y untuk dijadikan sebagai perkara rumus. Macam saya ambil persamaan kelima. Saya jadikan x sebagai perkara rumus dan masukkan perkara x ke dalam 6. Dan dapatlah jawapan y. Setelah mendapat jawapan y, masukkan persamaan y punya jawapan ke dalam persamaan kelima, yaitu untuk mencari jawapan x. Dan dapatlah jawapan x. Lepas itu, masukkan jawapan x dan y ke dalam antara 3 nih. Dan dapatlah jawapan z. Jadi jawabannya x sama dengan 2/5, y sama dengan 1/5, dan z sama dengan -1. So, ini adalah persamaan serentak dalam sistem persamaan bab 3 tingkatan 4. So, ini adalah kaedah penggantian persamaan serentak. Selalunya soalan akan bagi begini. Persamaan kedua ni, ruang kasih ada kuasa 2 di sini. So, cara membuat dia, kamu list dulu 1, 2. Lepas list tu, kamu pilih yang persamaan pertama ni, kamu pilih yang mana-mana ni, tapi kamu pilih lebih baik yang tidak nilai lah, supaya senang mau kasih jadi dia perkara rumus. Macam saya pilih y sama dengan 4 tolak 2x. Ni pindah pergi sebelah. Lepas tu, dapat sudah ni, saya ambil yang persamaan kedua ni, saya masukkan yang jawapan yang saya dapat. Saya masukkan y ke dalam ni. So, dapat sudah. Terus ini saya salin balik di sini. Terus ini saya faktorkan. Dapat begini. Terus ini saya salin balik. Terus saya selesaikan. Mana yang boleh tambah, tambah. Mana yang boleh tolak, tolak. Lepas tu, 4x ni pindah pergi sini. Ini mesti terakhir ni sama dengan kosong. Lepas tu, bila sudah dapat jawapan begini ni, ini boleh guna kalkulator untuk tahu jawapan dia. Macam begini. Mut 3 kali 1 degree 2. Kenapa 2? Sebab di sini adalah kuasa 2. Jadi, kamu masukkan 4. B, -20. C,
21. Terus dapat dua jawaban X. X 7/2, X 3/2. Lepas tu yang 2 nih kamu kasih naik ke atas, yang 7 nih tulis sebelah. Yang di bawah nih pergi sebelah, mesti pergi sebelah X. Lepas tu positif, macam mana mau tahu positif atau negatif tu, kamu mesti sonsangkan. Macam contoh macam begini, 7/2 positif. Jadi kalau dia pergi atas nih, dia mesti negatif. Terus 2 pergi sebelah X. Yang bawah mesti pergi sebelah X. Yang atas dia tulis di sebelah sini, sama dengan kosong. Terus bila kamu sudah dapat dua jawaban X, kamu ambil persamaan, mana-mana persamaan yang kamu rasa senang lah. Macam saya pilih persamaan pertama, sebab memang senang lah sebab dia tidak kuasa 2 begini. Jadi saya pilih persamaan pertama ni, X saya sudah dapat. Jadi saya akan masuk X tu dalam ni. Kalau X ni ada 2 jawapan, Y pun mesti mau ada 2 jawapan. Jadi first saya ambil dulu X yang pertama ni, saya masukkan dalam yang kedua ni, yang persamaan pertama ni. Terus saya masukkan X tu di sini, terus saya selesaikan, saya dapat Y pertama. Tapi belum siap lagi, sebab saya ambil X yang kedua ni, saya masukkan juga dalam persamaan pertama ni, bahagian X ni, saya masukkan di sini, dapat Y. Ini baru selesai, tapi kamu mesti tulis begini. X sama dengan 7/2, Y sama dengan -3. Dan X sama dengan 3/2, Y sama dengan 1. Adalah persamaan serentak dengan menggunakan kaedah penghapusan. Ini adalah persamaan pertama, ini adalah persamaan kedua. So, kamu tulis di sini, kamu kasih listkan dia, ini adalah 1, ini adalah 2. So, dalam kaedah penghapusan, kamu mesti mau hapuskan sesuatu untuk cari sampai nilai yang jawapan yang paling last. Mesti mau hapuskan sesuatu dulu. So, plan saya adalah hapuskan 3XY. Jadi di sini persamaan pertama ni saya kali dengan X supaya 3 ni ada X. Persamaan kedua ni saya kali dengan 3 supaya ni jadi 3XY. Supaya ni dua-dua ni sama, terus boleh hapuskan dorang. Jadi persamaan pertama ni saya kali dengan X, dapatlah X kuasa 2 tolak 3XY tambah 4X sama dengan 0. Persamaan kedua ni saya kali dengan 3, dapatlah 3x² tambah 3xy tolak 120 sama dengan 0. Jadi ini negatif 3xy sama positif 3xy boleh hapus. Tapi kamu mesti mau guna positif, sebab ini adalah yang negatif, ini adalah positif. Bila dia tidak sama, kamu mesti mau positif supaya nilai dia hilang, bukan nilai dia negatif. So, saya tambah dorang, jawaban dorang 0. Jadi tidak perlu lagi tulis di bawah ni. So, yang depan ni pun boleh tambah. X kuasa 2 tambah 3x kuasa 2. Jadi 4x kuasa 2. Ini 4x sama dengan 4x sama 120 ini kamu tidak boleh tambah sebab ini ada pun boleh ubah di sini. Jadi kamu tulis dia balik di sini. Terus sama dengan 0. Terus saya kecilkan Nina ni sebab kalau boleh kecil, kasih kecil dia. Saya kecilkan Nina ni dengan bahagi 4. Terus bila saya sudah bahagi 4, dapat jawaban ni. Terus bila sudah dapat jawaban ni, saya guna calculator supaya dapat jawaban ni. Macam begini. Equation degree 2. Sebab dia kuasa 2. Jadi A saya tulis 1, B saya tulis 1, C negatif 30. Sama dengan X sama dengan 5, X sama dengan negatif 6. Terus ini mesti sonsangkan, kalau tulis dalam bentuk begini mesti sonsangkan dia. Ini positif, dia mesti negatif. Ini negatif, dia mesti positif. Sama dengan 0. Terus bila X sudah ada 2 jawapan, Y pun mesti mau ada 2 jawapan. Jadi kamu pilih mana-mana persamaan Nina ni yang mana kamu rasa senang untuk kamu masukkan X yang kamu jumpa ni untuk dapat Y. Macam saya pilih persamaan pertama. Jadi saya masukkan 5
pergi persamaan pertama. Lepas tu yang lain saya salin balik. Yang Y pun saya salin balik. Dapatlah Y sama dengan 3. Terus saya buat lagi satu kali untuk yang ni. Masuk lagi persamaan pertama. X masuk negatif 6. Yang lain salin balik. Dapatlah Y sama dengan negatif 2/3. So jawapan terakhir kamu boleh dapat X sama dengan 5. Y sama dengan 3. X sama dengan negatif 6. Y sama dengan negatif 2/3.